צייט מען דף קי"ט עמוד א', באו לנוב וגבעון וכו'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע, רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. געשטאנען אין די משנה, באו לנוב וגבעון וכו' האט מען מתיר געווען די במות. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וואס איז די מקור צו דעם? דתנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די היתר במות בזמן גלגול, כלבותם עדתא אל המנוחה ואל הנחלה. אל המנוחה דרש'נט מען זו שילה, נחלה דרש'נט מען די permanent פלאץ די נחלה זו ירושלים. אבער למה חילקן, פארוואס האט מען געדארפט צוטיילן די צוויי פלעצער? משה רבינו זאגט, עטס ווייסט עטס ווייסט עטס פארוואס די במות זענען יעצט מותר? ווייל מען נאכנישט געקומען אל המנוחה ואל הנחלה. וואס דארף מען דערמאנען ביידע? imagine איינער זאגט, איך בין אויפן וועג קיין בארא פארק פון מאנסי, יא? ער זאגט איך האב איך בין נאכנישט אנגעקומען נישט צו מאנהעטן און נישט צו בארא פארק. אז בין נישט אנגעקומען קיין בארא פארק ווייס איך אז נישט אנגעקומען קיין מאנהעטן ווייס איך ביסט נישט אנגעקומען קיין בארא פארק. וואס דארף מען זאגן ביידע? excuse me. נאר וואס דען? די ליתן היתר בין זה לזה, אז צווישן די תקופה פון שילה צו די תקופה פון ירושלים, וואס איז געווען די נוב וגבעון, איז געווען מותר מקריב צו זיין במות. נאר לגבי שילה שטייט אין די משנה, מען האט געגעסן מעשר שני בכל הרואה. לגבי נוב וגבעון שטייט נישט די דין פון מעשר שני. אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן, מעשר שני נמי ליתן זאל אויך שטיין אז מען קען עסן אין נוב און גבעון מעשר שני. אמר ליה, ביי מעשר איז דא א special גזירה שווה, מעשר שם שם מארון קא ילפא. מ'לערנט ארויס א גזירה שווה פון די שם וואס שטייט ביי מעשר שני צו די שם וואס שטייט לגבי די ארון, כיוון דארון לא הוה, היות די ארון איז נישט געווען דעמאלס, מעשר נמי לא הוה, האט מען אויך נישט געקענט עסן קיין מעשר שני, מ'האט נישט געקענט עסן. so תוספות זאגט אז די שמועס דא איז טאמער מ'קען עסן מעשר שני בזמן נוב און גבעון אין אלע אנדערע שטעט פון כלל ישראל ווי די אידן האבן געוואוינט. אבער פון די שיטה פון רבי יוחנן איז אז היות די מקום אכילת מעשר איז תלוי אין די ארון, און ווען ס'נישטא קיין ארון און קיין שום משכן, קען מען נישט עסן קיין מעשר שני anywhere and the only option you gonna have איז צו האבן א פדיון און די געלט עסטו eventually ארויפנעמען קיין ירושלים. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי, פסח וקדשים נמי וואלט מען אויך נישט געדארפט עסן אין גבעון, דשם שם מארון ילפא שטייט אויך דשם שם, לערן ארויס אין די גזירה שווה אז מ'קען נישט טון די אנדערע קרבנות as well, דכיוון דארון לא הוה אינהו נמי לא הוה, אז די ארון איז נישט אין די פלאץ קען מען נישט ברענגען די קרבן פסח און אנדערע קדשים. אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט צו ריש לקיש דאמר לך הא מני, וועלכע שיטה האלטסטו אין די משנה וואס פון דעם זעסטו אז מען קען עסן מעשר שני ווי ס'זאל נאר זיין, רבי שמעון היא, דאס גייט אזוי ווי רבי שמעון, דאמר וואס ער זאגט אף ציבור לא הקריבו אפילו די ציבור האט נישט מקריב געווען קרבנות חובה אין די במה ציבור אלא פסח וחובות הקבוע להם זמן, אבל חובות שאין קבוע להם זמן הכא והכא, סיי א במת יחיד סיי א במת ציבור לא קרב האט מען נישט מקריב געווען, אבער לויט די שיטה זאלסטו וויסן, מעשר בהמה וואס איז חובות שאין קבוע להם זמן, אמת שאין קבוע להם זמן היא, אויב אזוי האט מען עס נישט מקריב געווען אין נוב און גבעון, since ס'איז נישט קיין קביעות'דיגע זמן האט מען עס טאקע נישט געקענט מקריב זיין, ואיתקש מעשר דגן למעשר בהמה, אזוי ווי מעשר בהמה האט מען נישט געברענגט אין נוב און גבעון, אזוי אויך די מעשר שני קען מען אויך נישט עסן דארטן. פרעגט די גמרא בכלל קומט אויס די לרבי יהודה וואס דינגט זיך לויט רבי יוחנן, so לויט רבי יהודה וואס דינגט זיך אויף רבי שמעון אז קרבנות חובה פון א יחיד קען מען יא ברענגען ביי במת ציבור, אויב אזוי לויט רבי יהודה מעשר שני וואלט מען געדארפט קרב קענען מקריב זיין אין נוב און גבעון, זאגט די גמרא אין, ביסט גערעכט, והאמר רב אדא בר מתנה, רב אדא בר מתנה האט טאקע געזאגט מעשר שני און מעשר בהמה, נאכלים בנוב וגבעון לדברי רבי יהודה, אמת, לויט רבי יהודה קען מען עס טאקע עסן אין נוב און גבעון. פרעגט די גמרא והא בעי בירה, ס'דארף דאך זיין לפני השם אלקיך, וואס מ'דארף האבן א official station ווי די אייבערשטער איז געווען, אויב אזוי וואלט מען נישט געדארפט עסן אין נוב און גבעון. ענטפערט די גמרא ולאו תנא רב יוסף, האט דען נישט רב יוסף געלערנט די ברייתא וואס זאגט שלש בירות הן, there are three official stations, שילה ונוב וגבעון ובית עולמים, הוא תנא לה והוא אמר לה, רב יוסף איז דער וואס האט געלערנט די ברייתא און ער האט אזוי געלערנט לאכילת מעשר שני אז די דריי פלעצער איז considered לפני השם אלקיכם אז מען קען עסן דארט מעשר שני ואליבא דרבי יהודה לויט די שיטה פון רבי יהודה אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט so לויט די ברייתא וואס רב יוסף האט געלערנט גייט די גמרא יעצט צוריק גיין האט חרטה פון וואס מען האט געזאגט אנהייב אז מען דארף נישט האבן די ארון זאל זיין אויפן פלאץ נאר ווילאנג די שכינה האט גערוהט דארטן איז עס considered לפני השם אלקיכם. און לויט רבי האט מען געקענט עסן מעשר שני בנוב וגבעון, אזוי ווי אין ירושלים, לויט רבי יהודה, לויט רבי שמעון האט מען נישט געקענט. שטאנען ווייטער די משנה באו לירושלים האט מען גע'אסר'ט די במות און that was it, ס'האט מער נישט געהאט קיין היתר, דאס איז considered נחלה און since דעמאלס איז נישטא קיין במות. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה כי לא בושם עדתו אל המנוחה ואל הנחלה, מנוחה דאס מיינט זו שילה, נחלה זו ירושלים, ואומר אזוי שטייט טאקע זאגט די נביא אויף ירושלים, היתה לי נחלתי כאריה ביער, מיין נחלה איז געווען אזוי ווי א לייב אין וואלד. ואומר שטייט נאכן פסוק נאך א פסוק העיט שבע נחלתי לי העיט סביב עליה. so די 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 פשוט פשט מיינט די שרייען וואס איז געווען אין ירושלים קומט ארויף צו מיר אזוי ווי די געשריי פון א לייב, פון אלע צרות וואס איז געווען דארטן קומט ארויף. די צווייטע פסוק רעדט מען וועגן ירושלים, it was bombarded non stop דורך אלע שכנים אלע שונאים, אזוי ווי א פייגל מיט א שיינע color וואס אלע אנדערע פייגלעך gang up on it. צו זענען jealous, ממילא ווילן זיי איר פארציקן. So די פסוקים רעדן וועגן די לשון נחלה וואס שטייט לגבי ירושלים. So די פסוק רעדט וועגן נחלה, מען נוצט די לשון נחלה which refers to ירושלים. העיט סוביה נחלתי, מה חלק, היתה לי נחלתי כאריה ויער, רעדט מען וועגן ירושלים. דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר מנוחה זו ירושלים, נחלה זו שילה. ער flip ט עס. ואומר שטייט טאקע א פסוק, זאת מנוחתי עדי עד, פה אשב כי קיויתיה, מיין מנוחה גייט זיין עדי עד, which means ירושלים. ואומר שטייט נאך א פסוק, דער פסוק פאר דעם, וואס דער פסוק איז אין connection צו, כי בוחר השם בציון, איבה למושב לו, זעהן מיר אז ציון, which איז ירושלים, איז considered אין פסוק מנוחה. זאגט רבי שלמה למאן דאמר מנוחה זו שילה און נחלה איז ירושלים, היינו דכתיב די סדר, אל המנוחה קודם שילה, ואל הנחלה eventually איז מען אנגעקומען קיין ירושלים. אבער אלא למאן דאמר מנוחה זו ירושלים נחלה זו שילה, אל הנחלה ואל המנוחה מיבעי ליה, וואלט די סדר געדארפט זיין פארקערט, זאגט די גמרא הכי קאמר, לא מיבעיא מנוחה דלא מטיתי און איז נאכנישט אנגעקומען צו די permanent residence צו ירושלים און בשעת מ'איז געווען אין גלגל, אלא אפילו לנחלה נמי לא מטיתי מ'איז אפילו נאכנישט געקומען קיין צו די temporary פלאץ צו שילה. So משה איז מבאר די reason פארוואס מ'האט מתיר געווען במות אין גלגל איז ווייל מ'איז נישט אנגעקומען, מ'איז נאך אויף א temporary location, מ'איז נאכנישט אנגעקומען צו די מנוחה צו ירושלים, און אפילו צו די real temporary פלאץ צו שילה איז מען אויך נישט אנגעקומען ממילא קען מען האבן במות. משה זאגט, מ'איז נישט אנגעקומען צו די final destination, מ'איז אפילו נאכנישט אנגעקומען צו די rest area, so ממילא פארדעם איז יעצט במות מותר. תנא דבי רבי ישמעאל, זו וזו, סיי מנוחה סיי ירושלים, רעדן ביידע וועגן שילה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון בן יוחאי אומר, זו וזו, סיי מנוחה סיי מנח סיי נחלה זענען ביידע ירושלים. זאגט משה בשלמא למאן דאמר מנוחה זו שילה, קי"ט עמוד ב', ונחלה זו ירושלים, אי נמי איפכא, היינו דכתיב אל המנוחה ואל הנחלה שטייט צוויי מאל די אל, ווייל ס'איז צוויי אנדערע שטעט, so ביסט נישט אנגעקומען קיין בארא פארק און ביסט נישט אנגעקומען צו מאנהעטן. אבער אלא למאן דאמר זו וזו נחלה מנוחה רעדט וועגן שילה אדער זו וזו ירושלים, אל המנוחה ונחלה מיבעי ליה, וואס פעלט אויס די נאכאמאל אל? זאגט די גמרא קשיא, פיין האסט א קשיא, נישט געפערליך. רבי שלמה דער מאן דאמר זו וזו ירושלים איז מנוחה דנחו מכיבוש, מען האט געענדיגט דעמאלס, ס'ווערט אנגערופן מנוחה ווייל מען האט געענדיגט די מלחמות, נחלה דפלגי התם נחלות, מען האט דעמאלס צוטיילט די properties פאר יעדע איינער, כתיב שטייט אין פסוק ויחלק להם יהושע ויפל להם גורל בשילה על פי השם, זעט מען ס'איז געווען אין שילה, מען האט צוטיילט די territory, מען האט געענדיגט די מלחמות. אבער אלא מאן דאמר זו ירושלים, זו וזו ירושלים, בשלמא נחלה נחלת עולמים, רעדט מען וועגן די אייבערשטער'ס נחלה, די פלאץ פון די בית המקדש. אלא מנוחה מאי מנוחה, וואסערע מנוחה איז געווען אין ירושלים? זאגט די גמרא מנוחת ארון, דכתיב ויהי כנוח הארון, מען רעדט די ארון landed, he parked, במילא דאס איז די מנוחה. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר זו וזו ירושלים, אבל שילה הוה שריא במות, אבער שילה איז געווען מותר די במות, היינו דכתיב ויקח מנוח את גדי העזים ואת המנחה ויעל על הצור לה', מען האט געמעגט שעכטן אינדרויסן פון שילה, ס'איז נישט געווען קיין פראבלעם, מען קען מקריב זיין קרבנות דארטן אינדרויסן צו שילה, it wasn't a issue, פארוואס? ווייל במות איז געווען מותר. אבער אלא מאן דאמר זו וזו שילה ובמות הוו אסירין, מאי ויקח מנוח, וויאזוי האט ער געקענט נעמען א קרבן און שעכטן אינדרויסן פון שילה, ס'דארף דאך זיין ביי די משכן, זאגט די גמרא הוראת שעה היתה was a one time shot ער געהאט א הוראה פון א נביא, דארט פון די מלאך, דארט מעג ער שעכטן אבער סתם אזוי האט מען נישט געמעגט שעכטן. תנא דבי רבי ישמעאל כרבי שמעון בר יוחאי דאמר זו וזו ירושלים. וסימנך א סימן אז זיין אז די תלמידים פון רבי ישמעאל האבן מודה געווען צו רבי שמעון, משכי גברא לגברא. רבי שמעון וואס איז די יחיד האט צוגעשלעפט צו זיך די תלמידים פון רבי ישמעאל וואס זיי זענען די רוב, זיי זענען געווען סאך מער, זיי האבן געזאגט אז ביידע זו וזו איז שילה, און ער האט זיי אריבערגעשלעפט צו זיין שיטה פון זו וזו ירושלים. פרשה איז געשטאנען משה רבינו האט געפירט וינהג הצאן אחר המדבר, אין דברי ישראל פון די מאדזשיצע זאגט ער א beautiful ווארט, זאגט ער צאן איז מרמז אויף פרנסה, לאמיר געדענקען די אמאליגע גאנצע market, האנדל וואנדל איז אלץ געווען מיט צאן, commerce איז אלץ די גאנצע economy איז געווען מיט שאף, דאס איז געווען די קארס, דאס איז געווען די פלייש, דאס איז געווען די דרעשן, די אקערן, אלעס איז געווען מיט די בהמות, דאס איז מרמז אויף פרנסה בימים ההם. וינהג הצאן, די אייבערשטער פירט זיך צו געבן שפע פון פרנסה, אחרי המדבר, לויט וויפיל דער מענטש איז קובע זיין רעדן, דיבורו, בתורה ובתפילה, אזויפיל געט ער אים פרנסה, ווען מען שטייט אויף אינדערפרי און ביינאכט און מען לערנט און מען דאווענט, מען נוצט די מויל פאר די ריכטיגע זאכן, העלפט דער אייבערשטער זאל זיין א שפע, האבן שוין א געלט מעשה on that note, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, א שפע'דיגע וואך, thank you. צאלט מען דף קי"ט עמוד ב', כל הקדושים וכו', די פופצן שורות פון אויבן, די צוויי פינטלעך, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, און דער מאן די חודש ליכא sponsor רבי אלי קרויט, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברב אליהו חיים עליו השלום. איז געשטאנען די משנה, כל הקדושים וכו', אויב מען האט מקדיש געווען בשעת די היתר הבמות, ער האט געזאגט הריני מוכן למזומן איך גיי ברענגען די קרבן בשעת מען האט געמעגט לייגן אויף די במות. למעשה האט ער עס מקריב געווען בשעת איסור הבמות ווען מען טאר נישט לאמיר זאגן מ'האט אויפגעשטעלט די בית המקדש אינצווישן און ער האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן, מ'איז א עובר א עשה מיט א לא תעשה, אבער ער איז נישט חייב כרת, פארוואס? ווייל ער האט עס מקדיש געווען בשעת די היתר הבמות. אמר רב כהנא, לא שנו, דער דין אז מ'איז פטור פון כרת אויף די קרבנות וואס מ'האט מקדיש געווען, וואס מ'האט מקדיש געווען בשעת די היתר הבמות, אלא בשחיטה, אויב די עבודה וואס האסט געטון אינדרויסן איז געווען די שחיטה אליינס, נאר שעכטן, אבל בהעלאה, אויב האסט עס מקריב געווען אינדרויסן, דאס איז שוין הארבער, כרת נמי מיחייב גייט עס זיין חייב כרת as well. מאי טעמא, what's the reason? In other words, די קרבן וואס מ'האט מקריב, וואס מ'האט מקדיש געווען בשעת היתר הבמות, איז דא איין קולא, מ'לאזט, מ'איז מוותר אויף איין זאך, די שעכטן אינדרויסן דארט איז נישטא קיין כרת. אבער אויב נאך די שחיטה האסטו עס מקריב געווען אינדרויסן, גייט עס זיין חייב כרת, אזוי ווי א רעגולער העלאת חוץ וואס מ'איז חייב כרת. פארוואס טאקע? דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לגבי מקריב זיין אינדרויסן, ואליהם תאמר צו זיי זאלסטו זאגן, דרש'נט מען על הסמוכין תאמר. so גלייך נאך די פסוקים פון שחיטה חוץ, שטייט די איסור פון מקריב זיין קרבנות אינדרויסן. so שחיטה און מקריב זיין are two different steps, right? שחיטה איז ערשט, נאכדעם איז דא די מקריב זיין. די פסוק פון די מקריב זיין הייבט זיך אן ואליהם תאמר, און מ'רעדט דארטן וועגן די איסור כרת אויף די עבירות. רב כהנא דרש'נט די אליהם מיט א אלף כאילו ס'וואלט געשטאנען עליהם מיט א עין, אויף זיי, נישט צו זיי, נאר אויף זיי, אז אפילו די פסוקים פון פסוק ה' און ז' וואס מ'האט מקדיש געווען בשעת היתר הבמות, מ'האט מקריב געווען בשעת די איסור הבמות, וואס האבן געזאגט אויבן אז ס'נישטא קיין חיוב כרת, מיט דעם אלעם די חיוב כרת גייט וואס שטייט לגבי מקריב זיין איז געזאגט געווארן אויך אויף זיי. מתקיף לה רבה האט רבה געפרעגט א קשיא, וואס הייסט, ס'איז אזוי ווי ס'וואלט געשטאנען מי כתיב ואליהם תאמר שטייט דען אז מיט א עין זאל מיינען אויך אויף די קרבנות וואס שטייט לעבן דעם אליהם כתיב שטייט מיט א אלף וואס מיינט צו בני ישראל, אויב אזוי קען מען נישט ארויסלערנען גארנישט וועגן קרבנות וואס מ'האט מקדיש געווען בשעת היתר הבמות. ועוד, נאך איז שווער, תניא, אונז האבן געלערנט אין א מפורש'ע ברייתא, נישט אזוי ווי רב כהנא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ארבעה כללות היו ר' שמעון אומר בקדשים, ר' שמעון האט געזאגט פיר פאקטן, פיר facts וואס זאלן דיך גרינגער מאכן זאלסט געדענקען פון אויסנווענדיג. so דריי האט מען שוין געהאט אין אונזער משנה, הקדישן בשעת איסור הבמות אויב מען האט עס מקדיש געווען בשעת מען האט נישט געמעגט, ושחט והעלה בשעת איסור הבמות, he did everything בשעת די איסור הבמות, right? ער האט סיי עס מקדיש געווען, סיי עס געשחט'ן, סיי עס מקריב געווען בשעת איסור הבמות אינדרויסן, הרי הן בעשה ולא תעשה, he checked off every box, ער האט עובר געווען יעדע עבירה, ער קלאפט על חטא אויף די לינקע זייט אין שבת, איסור על איסור, ויש בהן כרת און ס'איז אויך דא א איסור כרת. טאמער ס'איז געווען הקדישן בשעת היתר הבמות, ער האט עס מקדיש געווען בשעת מ'האט געמעגט, ושחט והעלה בשעת איסור הבמות, ס'האט זיך געטשעינדזשט די שערות פון דעמאלטס איז געווארן די איסור, הרי הן בעשה ולא תעשה, ואין בהן כרת. so פאר מ'גייט ווייטער, האבן מיר דא א ראיה מפורשת, נישט אזוי ווי רב כהנא, אז אפילו אויף העלאת חוץ איז נישטא קיין כרת. number two, הקדישן בשעת איסור הבמות, ער האט מקדיש געווען בשעת איסור הבמות, ושחט והעלה בחוץ בשעת היתר הבמות, so ס'האט זיך אנגעהויבן מיט א איסור, די actual שחיטה און מקריב זיין אינדרויסן איז געווען בשעת היתר הבמות, הרי הן בעשה ואין בהן בלא תעשה. so זעהט מען אז ער האט, דאס הייסט ער האט עובר געווען די עשה, ער האט עס געדארפט ברענגען תיכף ומיד, ער האט נישט געדארפט שלעפן און פעניענען בשעת איסור הבמות, און למשל ער האט עס געקאכט דעמאלטס whatever it should be, ער האט עס פארשלעפט, ער האט עס אויסגעצויגן. איז שטייט ווייטער הקדישן בשעת היתר הבמות, אויב עס מקדיש געווען בשעת מען האט געמעגט שעכטן אינדרויסן, ושחט והעלה בשעת היתר הבמות איז פטור מכלום, obviously he did nothing wrong, ער האט געטון everything according to code. זעהן מיר בפירוש אין די ברייתא אז אויף קרבנות וואס מען האט מקדיש געווען בשעת היתר הבמות, ער האט עס מקריב געווען בשעת די איסור הבמות איז נישט דא קיין עונש כרת אפילו אויפן מקריב זיין אליינס. זאגט די גמרא תיובתא דרב כהנא, תיובתא ביסט גערעכט מיט דעם האט מען דא געפרעגט רב כהנא, it's over, די קשיא איז אפגעפרעגט און מען האט אוועקגעשטופט רב כהנא'ס ווערטער. ס'איז דא אין מאנסי האט געוואוינט איינער פון די ברידערס פון די תולדות אהרן רבי תולדות אברהם יצחק רבי געהייסן רבי אהרן קאהן ער איז געווען די רב פון די פון די תולדות אברהם יצחק בית מדרש אויף כ'מיין אויף פארק לעין איז עס ערגעץ דארט אין די געגנט על כל פנים איז ער נפטר געווארן אין covid געווען א מגיד שיעור אין קרית יואל א חשוב'ע חשוב'ע איד האט א יונגערמאן דערציילט ער איז געגאנגען צו אים ער איז געגאנגען צו אים פאר די חתונה פאר הדרכה זאל אים געבן א הדרכה פאר די חתונה האט אים געזאגט היינט איז דא א נייע וועלט מען גייט צו מדריכים מען גייט צו courses אמאל די צייט האט מען גענומען די הדרכות directly straight פון די גמרא. מען זעט אין די גמרא אסאך מאל א מחלוקת אין אביי און רבא, עס קען אמאל זיין אזוי ווי אין בבא מציעא, א גאנצע עמוד פון קשיות אויף אביי, יא, איינס נאכן צווייטן, איינס אפגעפרעגט, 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 נאך איינס, נאך איינס, נאך איינס, תיובתא, תא שמע, איינס נאכן צווייטן, און מען זעט נישט אז ער איז געווארן upset בכלל, ער איז ווייטער געגאנגען, ער האט ווייטער געלערנט. דאס איז א לימוד אמאל אין שטוב, די מאן זאגט עפעס און די פרוי מאכט עס אוועק, אה, אה, און ווער נישט נתפעל, דו גיי ווייטער, טו ווייטער דיין דזשאב. נאר מ'טאר האט ער געזאגט, אסאך מאל זעט מען אז די גמרא ענדיגט זיך מיט א תיובתא, ס'איז אפגעפרעגט, ס'איז שאך מאט, אביי איז געווארן אפגעפרעגט. די next ע דף זעהן מיר אביי ארבעט ווייטער, he didn't give up, ער גייט מיט א פרישקייט, נישט מיט קיין צובראכנקייט, ער גייט ווייטער, ס'איז גארנישט געשען. תיובתא דרב כהנא תיובתא, ס'איז נישט די לעצטע מאמר פון רב כהנא אין שס, ס'דא plenty נאך מאמרים פון רב כהנא ווייטער, דיר צו ווייזן אפילו האסט נישט מצליח געווען, די וועלט האט זיך נישט געענדיגט, מ'גייט ווייטער, דאס איז די לימוד פון די גמרא. דרך אגב, מ'רעדט פון דעם רבי אהרן, ער איז א חתן געווארן, איז שוין סאטמאר רב זכרונו לברכה געווען זייער, אויף די עלטערע יארן, געווען זייער שוואך, ער איז געווען אין מיאמי, ער איז געווען אין פלארידע. so נאך די חתונה איז ער אהין געפארן מיט זיין טאטע דער תולדות אהרן רבי, איז ער געפארן קיין מיאמי, באקומען א ברכה פון סאטמאר רב. דער טאטע איז צוריק געפארן פון דארט קיין ארץ ישראל, אבער ער איז נאך דארט געווען אפאר טעג, א טאג צוויי, whatever it was. איין טאג באקומט א מודעה אז דער סאטמאר רבי רופט אים. איז ער געקומען דארט, מסתם וויל אים געבן עפעס א ברכה, ער וויל אים געבן א בענטש, א ברכה לכבוד די חתונה. האט ער געבעטן די פרוי זאל מיטקומען מיט אים, די רעבעצין זאל מיטקומען מיט אים, ווייל obviously די הכנות פון די עזרת נשים נעמט אביסעלע לענגער, ס'האט זיך געשלעפט און געשלעפט, קומט אן זאגן אים שוין די גבאים אז די רבי האט שוין געפרעגט אפאר מאל ווי איז דער זון פון תולדות אהרן רבי, וואס נעמט, ווי איז ער, ווי איז ער, על כל פנים ווען זיי אנקומען דארטן זאגט ער, ברענג מיך ארויס די די און די ספר, ווייזט אים וועלכע ספר, ברענג אהער די ספר, ברענגט ער דארט בשם רבי חיים וויטאל, האט אים געוויזן ווי שטייט אינעווייניג אז רבי חיים וויטאל, ער ברענגט בשם רבי חיים וויטאל, בשם די ארי הקדוש, אז אויב די פיאות זענען לענגער ווי די chin, האט עס נישט קיין דין פיאות און די קליפות כאפן זיך אן אויף דעם, ס'איז א פלאץ ווי די קליפות כאפן זיך אן, און ער האט געוויזן אויף זיינע פיאות, אויף דעם רבי אהרן'ס פיאות, פארוואס אזעלכע לאנגע פיאות? okay, ער איז ווייס געווארן, נישט געוואוסט וואס טון, ווי אלט זאל זיין, גייט מען דאך לאנגע לאנגע פאה'לעך, אזוי גייט מען ביי זיי, וואס דער פנים וועט זיין, די אינגערמאן, imagine, דער רבי'ס זון האט חתונה, ער פארט קיין אמעריקע, ער קומט צוריק אזוי האלב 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 פארגויאישט, ווייסט, אפגעפליקטע פיאות, ער איז געפארן קיין אמעריקע, ניו יארק, ס'האט אים קאליע געמאכט, וואס איז געשען? ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון. האט דער סאטמאר רב געזאגט, וואס ווילסטו פון מיר, כאילו, ער ווייזט מיר אויפן ספר, ס'איז נישט מיך, what do you want from me, this is what it is, אזוי שטייט דא, there's nothing I can do about it, רבי חיים וויטאל, ס'איז די ארי הקדוש, איך קען גארנישט טון. ער איז ארויסגעגאנגען פון דארט, זאגט אים רבי עזריאל גליק, נישט קיין, טו גארנישט פאר דו רעדסט צו דיין טאטע, ווייסט, דו וואלט בארואיגן, געזען ער איז אזוי בלאס, זאגט אים, טו גארנישט פאר דו רעדסט צו דיין טאטע, וועסט האבן א געלעגנהייט, רעד צו דיין טאטע דערוועגן. okay, פיין. א שטיק צייט שפעטער איז דער טאטע צוריק געקומען קיין אמעריקע, און זענען געפארן צוזאמען צו א חתונה אין מאנטריאל. איז אויפן airplane, דארט שמועסט ער אזוי מיטן טאטן, ער דערציילט אים די מעשה אז סאטמאר רב האט אים געזאגט ער זאל שניידן די פיאות, און דער טאטע האט האט אנגעכאפט א ציטער, האסט גארנישט געטון, האסט געווארט ביז, וואס האסטו גארנישט געטון, what's wrong with you? זאגט ער, דאס איז דאך אזא דבר בולט, ס'שרייט אזוי שטארק, און טאטע, ווארט נישט נאך א מינוט, אויפן plane, מען רעדט צוזאמען, ס'האט נאך געמעגט רייכערן אויף די plane, ניין, דרויסן געבן א lighter, געבן א lighter, גיי נעם care, ער האט געהייסן, ווען א רבי הייסט עפעס טון ווארט מען נישט פאר נאך א second. ס'איז געווען א יא, official smoking section. איך געדענק עס נישט אבער אזוי אזוי די צייטן. על כל פנים, וואס? איך בין נישט געפלויגן אזויפיל, איך בין נישט געווען, איך האב נישט זוכה געווען צו פליען. על כל פנים, ער איז פול געווארן פון די התנצלות פון זיין טאטע צום סאטמאר רב, און מיר איז נישט געווען קיין שאלה, דער רבי האט געהאט, נאר קודם טוט מען, דער רבי הייסט קודם טוט מען. so ווען א ערליכע איד זאגט מ'זאל קויפן life insurance, מ'דארף פארשטיין די וויכטיגקייט. על כל פנים, די משנה זאגט ווייטער, פארשידענע חילוקים צווישן א במת ציבור צו א במת יחיד, שטייט אין די משנה ואלו קדשים קרבין במשכן וכו'. so די משנה האט אויסגערעכנט פארשידענע דינים וואס גייען נישט אן ביי די במה קטנה, די גמרא גייט ברענגען א מקור איזי למידים פון ווי מ'לערנט ארויס אז ס'גייט נישט אן ביי במה קטנה. סמיכה, וויאזוי ווייסט מען אז ס'גייט נישט אן ביי די במה קטנה? דכתיב ווייל שטייט ביי די קרבן עולה יקריב אותו לרצונו לפני ה', לפני ה' לאמיר מדייק זיין, וסמך ידו על ראש העולה, דרש'נט מען די סמיכות פון די פסוקים, לפני ה' וסמך, דווקא ביי די בית המקדש און די משכן, דארט דארף זיין סמיכה, אבער ביי במת יחיד פעלט נישט אויס קיין סמיכה ווייל ס'איז נישט שייך די לפני ה'. שחיטת צפון, אז ס'פעלט נישט אויס צו זיין דווקא אויף צפון זייט, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני ה'. אויב אזוי די דין צפון איז applicable דווקא אין די משכן נישט ביי די במה. מתנות סביב, צו לייגן די בלוט ארום די מזבח, דכתיב שטייט אין פסוק וזרקו את הדם על המזבח סביב אשר פתח אוהל מועד, לערנט מען ארויס ווען דארף די בלוט זיין אויף די ווענט פון די מזבח, שטייט אשר פתח אוהל מועד exclusively ביי די אוהל מועד, נישט ביי די במה. תנופה דכתיב שטייט ביי די שתי הלחם ביי די שני כבשי עצרת, והניף הכהן אותם הלחם הביכורים תנופה לפני ה', again, די תנופה דארף נאר זיין לפני ה', נישט ביי קיין במה. הגשה דכתיב, והקריבה אל הכהן והגישה אל המזבח, so דווקא ביי די מזבח און נישט ערגעץ אנדערש. גראדע, רשי איז מעורר מען דארף דא גורס זיין א צווייטע פסוק, וזאת תורת המנחה הקרב אותה בני אהרן לפני ה' אל פני המזבח, וואס דא לערנט מען ארויס אז הגשה בגעבן דרומית מערבית פון די מזבח, און היות ס'שטייט לפני ה', it's only applicable ביי די מזבח נישט ביי די במה. געשטאנען ווייטער אין די משנה רבי יהודה אומר אין מנחה קריבה בבמה, אמר רב ששת, לדברי האומר, לויט די שיטה וואס האלט, לויט די תנא קמא פון די משנה, אז יש מנחה בבמה מען קען יא ברענגען א מנחה ביי א במה, אויב אזוי, יש עופות בבמה קען מען ברענגען א עוף אויכעט פאר א קרבן ביי א במה. ולדברי האומר, לויט רבי יהודה וואס האלט אין מנחה בבמה, אויב אזוי אין עופות בבמה. די צוויי זאכן זענען linked, ווייל דער וואס האלט מען קען נישט ברענגען א מנחה בבמה, לערנט עס ארויס וואס שטייט ביי די פסוק פון שחוטי חוץ, למען אשר יביאו בני ישראל את זבחיהם, זבחיהם מיינט די שעכטונגען, די קרבנות פון א בהמה הייסט א שעכטונג, אשר הם זובחים על פני השדה, וואס יעצט שעכט מען עס אויף די פעלדער, דאס הייסט אויף די במות, והביאם לה' אל פתח אוהל מועד אל הכהן וזבחו זבחי שלמים לה' אותם. so יעצט טוט מען דאס אויף די במות, און מען זאל דאס פון יעצט און ווייטער נאר ברענגען צו די אייבערשטער צו די משכן. so רעדט מען דא וועגן קרבנות וואס מען האט מקדיש געווען פאר מען האט גע'אסר'ט די במות. ס'איז געווען מותר צו שעכטן על פני השדה, טאמער ס'וואלט נישט חל געווען קיין איסור במות. יעצט איז דא א איסור במות אבער ביז אהין איז עס געווען מותר. so די פסוק איז מרמז there's certain times ווען ס'איז דא א היתר מקריב צו זיין אויף די במות. ס'שטייט אותם, לכאורה די ווארט איז איבריג, דווקא זיי, זבחים, די קרבנות די בהמות וואס מען שעכט, דעם דאס דארף זיין דווקא אויף די מזבח, אבער ולא מנחות, מנחות איז אסור מקריב, פארקערט די זבחים קען מען שעכטן אויף די במות, אבער ולא מנחות נישט קיין קען מען נישט מקריב זיין אויף קיין במות, אזוי אויך זבחים ולא עופות נישט די פייגלעך וואס מען טוט אויך מליקה, ס'איז נישט קיין שחיטה טאר מען נישט מקריב זיין אויף די במה, און דער וואס האלט ס'איז נישט נתמעט געווארן מנחות, דרש'ט נישט פון די ווארט זבחים, אויב אזוי הוא הדין עופות איז אויך נישט נתמעט געווארן. ווייל די גמרא גייט דן זיין ממעט געווען די משנה אז מ'דארף נישט זאכן וואס מ'דארף נישט האבן ביי א במה קטנה. ווי כהן פעלט נישט אויס דווקא א כהן זאל טון די עבודה, כתיב שטייט אין פסוק וזרק הכהן את הדם על מזבח ה' פתח אוהל מועד, איז דווקא ביי א קרבן ביי פתח אוהל מועד וואס איז דא א חיוב פון זריקה דאס דארף זיין דורך א כהן, אבער א קרבן וואס מ'לייגט אויף א במה קען די זריקה זיין אפילו דורך א זר, אפילו דורך א עבד האט מען געהאט, אפילו דורך א פרוי, ס'דארף בכלל נישט זיין קיין כהן. בגדי שרת שטייט אין פסוק בגדי קודש אשר לאהרן שבעת ימים ילבשם הכהן תחתיו מבנים אשר יבא אל אוהל מועד לשרת בקודש, again, אוהל מועד, דווקא ביי די אוהל מועד פעלט עס אויס, נישט ביי די, נישט ביי די במה. כלי שרת פעלט נישט אויס קיין כלי שרת, שטייט אין פסוק ולקחו את כל כלי השרת אשר ישרתו בם בקודש, עס מיינט אין די משכן און נישט ביי א במה. לריח ניחוח מען זאל עס אנהייבן גרילען, מען זאל נאר מקריב זיין נאר אויף די מזבח, נישט הייב עס אן גרילען אינדערהיים און ברענג עס אהין, שטייט ויזרק הכהן את הדם על מזבח השם פתח אוהל מועד והקטיר החלב לריח ניחוח לה'. לערנט מען ארויס דווקא א קרבן וואס איז פתח אוהל מועד זאל מען מקטיר זיין לריח ניחוח אבער נישט א קרבן וואס מען איז מקריב אויף א במה. מחיצה בדמים, דכתיב והיו הרשת עד חצי המזבח, מחיצה מיינט מיט די upper level די lower level אויף די מזבח, ס'איז געווען קרבנות זענען געווען אויף מ'האט געשפריצט אויף די אויבערשטע חלק, קרבנות האט מען געשפריצט אויף די ווייניגער חלק, אויף די lower חלק, so די פסוק זאגט המזבח מיט די ה' הידיעה, דאס גייט אן די חילוק פון אויבן אדער אונטן איז דווקא ביי די מזבח און די משכן, נישט אין די ביי די במות. רחצה ידיים ורגליים, דכתיב בבואם אל אוהל מועד וברכבתם על המזבח ירחצו, again די לשון המזבח בה' הידיעה איז דווקא דווקא ביי די מזבח גייט עס אן, ס'גייט נישט אן ביי די במות, on that note לאמיר דערמאנען ר' קלמן פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.